Nâng maya gana, nâng le khairo mata, nâng le hamza matera magana, nâng le mutha nai pha, sanaphiyo nai pha, lamaka marana pha. Nâng le maya gana, nâng le khairo mata, nâng le hamza matera magana, nâng le mutha nai pha, sanaphiyo nai pha, lamaka marana pha, lamaka marana pha. Suri
Sini berkau tamu tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Kamerema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jesukana Suridi Sandi, Kabui Hopung Sapung Sandi, Mangla. Jengbo mau pha bai thangni bo sano sitra angai tamanukhe susawai huwai tokurui nao soi abhai no sini kai torbo sino sitra angmani nokha hangkhe bebak hamya norui susawai jono haino hai bamui nahor phio Pandani pelawo olang mani khorang pandanai tonai jotto khapani takhokte bukhuk sona ang haina hai tinini pandawo hamjak mate chibairawi pandawo lam sokjawo norokno jotto no hambai o pandano nai bai jamani bagui te kaitoni kokthai rokno khnaragui sringragui tongmai mani bagui norokno bellaike hambai norokni suri mungbotang rok tongkhe sahor baijadi jeng suri nai tei sengmari rok tongkhe bo jono sahor baijadi jeng chuba hornai tei tini bahai jeng kaitoni kokthai khana labinai semai kesam nino Zakaria bijab remsi tham tang sani simi tang tham jarano tei jeng tini khana lainai kaitor wngkha nakarnai kaitor bo nakaro simia jengno kathar kachungbo khlaio tewaisa jeng khananai kaitor wngkha nakarnai kaitor bo nakari tongo simia jengno susawai huwai suwai kathar kachungbo khlaio chini bisingo kaitorni slai tongthai kwbang nakugui tongnai rokno rwkhlaiwi rohorwi tongo kaitor chini bisingni tatal tongmarokno norwi rohoro kaitor hake chungno kachung khlaio kubui khlaio kathar khlaio kaitor chini wansukmarokno kachung khlairodi hnoi kaitorno chung masannai chini kok samarokno kwtui khana thothok
khilai rojadi hnai chang kaitorno masan lainai chini samung rokno tongmung rokno kaham khilai rodi hnai chang masalainai hnai chang tini khonanani thangui tongo tinini sronglaimung pandani bisingtwi phadi o kok thairokno twi chang tabo kaham khe khonalainani sronglainani salainani chakang resap mungtang saha khnai bakhana sakang tiar khlailaigrana Knawi tongganai kapani kichingno ang tinini olamani khorang pandawo haina hai muthanai sa subrai Jisu Kristoni mungkatharbai khapang yaphari lamsok japio kiching tinini pandawo ke chang khanalaibana tei sranglaiwana wansoklaiwana smai kasamnina Zakaria bichap remchi thamni tangsani smit tang tha jorano teibi laithangnai beramrago chang khanalaikha bo kisi sa rang belebai phaljakha nei bo puila phaifru na Zakariani kisi sa kok diari nangai thangkha a phaljakma bisingti a nangmang sasogui rophio Zakariani tei baksa kok diari ulo Kristo tei waisa phaififru nangphai phinai nei khnawi tongani khabani kiching sobrai Jisu Kristo puilani phaimang tei boni ulni phaimang no teiwi Zakariani kok diari ni bisingtui saklai sokjak tongmano Zakariani a puilani sobrai Jisu Kristo ni phaimang wo Zakariani kok diari kisa nangmani nangai thangmani abo sasogo olobo nangphai phinai nei mera muruknaisa mera rokni bage langma ruo neibo gose jakya mera muruknaisa mera rokni bage langma ruo neibo gose jakya tei khorok sakhe ulo motha tisai tlangjakma yagulo phai
फायनाय बखे ताताल borok tatal meruknai sa फायनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट खेनो सय मेरारकनि बागै बायथानि लां मनरनाय मरुकनाय सा दियारि फात्रारक खेबा ताताल मरुकनाय सा borok मेरारकनो से राथारि चावो मेरारकनि बखमो फालो बाहायखे गोनां जालाय मानो borok साक्थार लायो बोनो इजराइल दफानो ते हायुंनि बेबा बररकनो तै फेकनाय टेक्तो कतरनि जराओ सोबा हमाले दियारि फात्रारक सयताननि बागै सामों तांनाय रक खनावै तंजनाय खाफानि गिचिं बेलायखे आ दियारि फात्रारक ताबकनि अमल हामिया जराओ मथा ब्रुम ब्रुमो हासंजाक ngै तंखा ते चाया फोरोंमानि बिसिं तै गोबांमा पयतक लायनाय रकनो लामा करो hui tongbaikha kaitor bai sekagi tongbaikha subra jisu kristo bai sekagi tongbaikha aboni bagi jeng a diari phatra rok bete manjak langno borokni yagode kalai langno abon tewi jeng belai khe sian engthai ajorao phiok phai mannai engkha kristo ni teiwaisa phai phimeng se khnawi tongjanai khapangni kiching बसिमिसे अहावो खाकसां मं तबुई रफायui मानो सोबा हमाले ननो आनो मथांना बागै बाय थांनि थै नो आ किसी साबेलेबाय फालनाय आ सुब्रा जिसु ख्रिस्ट बोनो खाकसां मं हायुंगो रफायui मानो तंथक मं अहायुंगो रफायui मानो निनि langmawo निनि नुखंगो te nini mothawo nini kamiwo nini hawo subra jisu kristo simise khaksang mung tongthok mung rophaiwi mano knai nonai khapani giching nang subra jisu kristo no simina poito khladi te boni yakromui tongdi poito krakhe bisi saisa rachuku sekango asai phainaisa apsa kalei simisi ohayungo khaksang mung tongthok mung kadukma ni bagui रफाय मानो खनाय तंजनाय खाफानि किचिं बो खाकसां मं तंथक मं रफाय माने आबो स्रापसानि बागिया बो खाकसां मा रनाय बोवाग्रा नैसे बोमंग सानो नाजाक मलब्रुम ब्रुमो हावो खाकसां मं तबना बागै बो नाहरै सामंख्लाय दंगो सोबा हमाले ननो आनो सुमसकनि फियागै मथांनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्ट जोहानि बुग्राहा बो ओ हायुं सागाओ न स्नाम फायनाय बप्रो हमाले बिसि साइसा नि जराओ टेक्टो बाय टेक्टो कतर बिसिसनि खे पायनाय ते आवनि यागुलो न आ सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि आ बिसि साइसा बुग्राहा ते सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि नायकल मं ओं फायनाय ओ हासागाओ आफ्रु आसुकनि खाकसां मं तंथक मं जों जिसुनो पयतक लायनाय रक मानबायनाय दियारि रक आरो बिसिङो जाकारिया न बेलाय स्रायस्रायखे साकुखा बमनो तैवि हमाले आ बिसि साइसा न तैवि गुबुन बिजाबरावगो बचों आ बुग्राहा बिसि साइसा न बबतै बाहाय ओंनाय सैजाकजों नकलायजाक तमखे जाकारिया सुक स्राय स्रायखे गुबुन दियारि रक सालाइया गजा हासिं पान्थरचे गुला बुबार हाय के नायथकसाय फायनाय हिंमाननाय नुकया नुकनाय खनाया खनानाय चौकया चौकनाय जेरुसलेम कतालनि रांसाकनि लामानो तैवि वान सकथक जाकनाय रक बो आरो गोबांमा दंबायनाय ओ बिजाबो जों नकलाय पालेजाक आ बुग्राहा कबै बायसे कप्लों ते कबै बायसे स्नामजाक ओंनाय नै आं जायनो फिरगui फायनाय जेरुसलेम कचारो तंफायनाय ते जेरुसलेम कबैनि कामियुं ओंनाय नैजों जाकारिया बिजाब रेमचारनि टांथाव स्राय स्रायखे सैजाक नंलायो गिचिं तिनी जरावले आबो अरो साजाक माहायाखो बमो हमाले जेरुसलेम
Kristo te waisa phaipiwi boni bugra hasnam phaiprule a kamiyong Jerusalem kamiyong kaboyni kamiyong na ang sinaikha sadai kalayo tini jorao hayongo kaboy kamiyong eba noyong ma akaroke kerikho khnai tonne khapani kicing Kristoni bugra ha kaboy bai simi snamjak angnai ahaya kathar bai kaham bai bo o bugra ha snamjaknai Bomo bugra ha malai Kristoni bisi saisha romui bugra ha a bugra ha kathar bai kaham bai kabui bai snamjak nai kicing tomono nang aro sogui nani musung khangkhe nang tabok no jisuni thani nini sak no ya phari rodi jisuna poito khlaidi tekke bono ya jeng remchi thamni tang sanismi tang nei jorao akok no nuko tei remchi briwo jeng noklainai korai rokno kanroma gugra tei tuk mairang nok tharo tomarok sana kathar angbainai afru kathar khlaijaknai ta a Kristoni bugra hawo kirimung tonglak khnai tonne khapani kicing nang tomono tabok kiriwi matongo tomono nang salsa kirima kerei khe tongani musungkang khe jisuno poito khlaidi nang aro soguinai akok no chang rem sibrui wo noklainai sanaklaiwo a Kristoni bugra hawo tongthok mung simi se kuplang angai tongnai akok no chang remchi wo noklaikha Zakaria bisap remchi ni tangdok tangsni wo noklaijak sang abno tui nogana kicing a jorawo belai tongthok suknai bisi saisani jorawo Kristo o hawo bubagra chaphai phrukhe bo khaksang mangni kok sanai dofani thani khnai tonne khabani kicing Kristo phola puila o hawo phaipru bo norjakha phaljakha tei kruso khachijakha mothani mol paiphrukhe samungo chukya muruknaisa diari phatrarok basa sabobainai bono Kristoni ari sebab male diari phatrarok Kristoni bugra hawo bo phaiglak sabo male diari phatra khnamai tonjane khapani kicing diari phatrarok bai Kristo thasake tonglak tekto bai tekto kotorni jorawose a Kristoni ari diari phatra afro bafrung barsanai hayungno naikolnai tei Kristo bisi saisani bagui phaiphrukhe bo khawi tonjaknai boni hayungno kolphek mungno Kristoni te waisa phaipimung bugra ha snam phaipimung se mathagui rophainai abono chung o remchi thamo mannai khnai tonai khapani kicing Zakaria bisap remchi thamne tangso chung thanglai suena oro chung suijak noglaibo a salo David ni busani bagui Jerusalemo tongnai rokni bagui sumsok bai hamyano sujaknai tuimuk kaisa riornai nichong suijak noglaibo chung aigino salaijak o asal abo tekto kotor ni simi bisi saisa tongsak jorao se angnai tekto kotor no mathakna bagi Kristo o hawo bugra hasnam phainai Kristo phirokui phaipinai Kristo puila phai mani kokno tiwi obotang saya a jorao bo David ni busharokni bagui tei Jerusalemo tongnai rokni bagui bo tuimuk phaireya borok bono norlaikha kruso khachilaibaikha rumbijap remchini tang thawsung suijaknugo kaitor bahaikhe borokno kaham hnei rom a lamano siai borok sakni lamase khlaina nayo hake kaham hnei romjakna bagi kaitorni lamao himya tuimuk wngkha kaitorni susajaknai krus sakao Kristoni thwikathar tei Kristoni thwimung
थै गोथारैयाव मुं bo pila फाइफ्रु इजराइल संरक बरकनि मोथांनाय सानो सुब्रा जिसु ख्रिस्ट न नरलाइखा आवनि बागै बरकनि बागै आ तैमोग फियक जाकनाय ख्रिस्ट ओहाव तेई वैसा फाइफ्रु बरकनि बागै तैमोग फियक जाकनाय रेमतिनि जों नकलाइखा आ सालो काइतर बरकनि साको फला कथार लुख्लायनाय नै जुएल दियारि bo okokno sajak ama bopro homale borokni bagui tüimök phiyok jakphru tewaisa Israel do phani borok subra Jisu Kristono mannani khen manphinai afru khe borok saiman laibai sinaikha Kristo borokni bagui se kruso thৈphayo nai khnai donare kha phani kiching muitanardi Israel sonrokni bagui simia Kristo o kruso thৈphaimang nono ano buini borokno muthangani bagui bo thৈphayo hayongni jotto borokno boni busa जों थांनाय पानारगो खोनालायखा बरक आफ्रो जिसुनो नायसेक लायबायनाय नै मैतो नारक दिकिथिं अमो काइतोनि ककथाय बरक जेनो खिलिबाय बुओ तगुइ खासिओ आना बरक नायसेक लायबायनाय तै बनि बागै बरक काप लायबायनाय ख्रिस्ट तेवाइसा फाइफ्रु नैचों सैजाक नगलायो खोनायतोनाय खाफानि किथिं समसक सुसा जाकमा सालो अमो उंनाय काइतोनि फलाना आफ्रु बरकनि मकल बसकांनि रि सोंजा कतर मानो नरिरनाय पल सावो आरि तिनि फानो खुकजागै मानो बरकनि समसकनो याकारि रना मुजुंखे खोनायतोनाय खाफानि किथिं तिनि okokni bagibo ani bagibo जों जत्तो बररनि बागिबो बेलाइखे नांमानि जों तमुनो याकार नानि जंखांखे काइतो अर्चिनि बसकांनि रि क्वारमा सोंजाकनो नरिरनाय आ रि क्वारमा सोंजाक चिनि मकल बसकां तमनि बागि जों बसकांगो सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि पहनो न हल्लाया अंलाय तंगो काइतोनि फानो न हल्लाया अंलाय तंगो इजराइल दफा संरबो सय आबो हायनो नायदि borokni chaya engkha bokhaosi kiching bokhorok rogoya bokhaosi khnai dojani khapani kiching nung nini chaya subra Jisu Kristo no poito khlaya engmung eba subra Jisu Kristo bai tongya engmung eba sumsok khlaimung abotirok nini bokhorogoya nini bokha wosi asayarok borokni chaya engkha sumsokno yakarna naya engmung khnai dojani khapani kiching sumsokno yakarna khlaidi sumsok ta khlaidi sumsogo kalaifano kalugita tongdi Israel sarokni thaniole okok kse kbai thagjak phia bini borokni thaniobo okok kbai thase thagjak tini jorao okok jeng jottoni thani se kbai thag sokjak Zakaria bicha premchi thamni tangni yocheng tma seijak tong khok tangni legrasioni kiching oros jeng seijak nugo sengkrak rokni subrai haini sawo asalo ang hani tagjak mutai rokni mungno sekmai painai borokno tuiwi keboni bokhawo muito tonglak haino hai ang deri rokno ti phola hamya rokno hani ongkhorowi rohor bainai nei orasang seijak nugo oro bohaino hai a salo ni sapioka knawi tane khapani kichi a sal abo tekto nisimi ayang bisi saisani paithak jorani mol no se hano Israel sonrok jefru Babylon wo chopjak laiwi tonglai fru rangsak tokrujak no borok nalaiwi kha abo borok tagjak motaino yakarlai mani hanai agi o ter kailai phailayo dan bai bethelo tei rangsakni dega sa tagi basarojak philia tamokhi borok tabokbu stesa motai tagjak no noksuo
tongri tonglai tongkho borok kereng rok sase wan suklaibo abo tui motaino nok singo tongkhese hamya saya ngya phu nai khana tongna khabani kiching motai takjak rokno taklumdi nok suroko tongwi taklumdi abo nono nini nukhungno seklaknai omobo takjak motaino khulummani na Israel sonrokno abo hai laigja asuk simia borok judai baibe kereng koso nglai jaklai khana tongna khabani kiching oroni deri rok abo deri phatra rokno se hormani kok natai hamya rok wngkha sisi mangsi thonai rok bone rok tini cheng tongwi tongmani hayungo motai hamya sisi mangsi belai baprung barsai se tonglaibai tongthokjak laibai bisi saisani jorao ke aboti rok khawi tongjak nai afroke borok tongthogwi ma tongbaidlak tabuk se borok tongthogwi ma tongbaio phunukjakmani bijap chengno sao deri phatra rok bai Kristoni ari rok hayungni phataro khawi tongjak bainai nei phunukjakmani bijap remchi chukuni tangnai chiwo cheng a kok swijak tongmano nuglaio a yabrui khajak kha boni bwskango soidamni samung a deri phatra bobai baksa khajak kha a yabrui bai deri phatra khoroknui nono ganduk horni kunduro kathang khlaino khikhlai rohor jakha naichungro sijak nugo khanawi tongjanai khapani kiching subrai Jisu Kristo no poito khlaidi subrai Jisu Kristo se lama nono ano chungno soitani yakni sisi mangsirokni yakni phiyoknani nukhungo khaksa mung tongthok mung tei hak bengkri khlainai subrai Jisu Kristo simise takjak motai nono mothangi maya Jisu simise nono mothangi mano nang bono simindo poito khlaidi boni yagrok muitongdi chung tini asuk no khnalai grasinai buskani pandaw malai laifi siwana apro chung teibo kaitoni kokthai tv kaham salainai sranglainai tei boni hamari yachaklainai kaitor nang muitongla sithung hambai khapani kiching belai ke hambai o panda no khalogui nai tomani bagui tei panda paya sak jora kaitoni kokthai rokno khnarogui srangrogui tomani bagui norokno belai ke hambai jeng panda pairolaisnai paya khosakang tai kisa tini sranglai rokno khnalai rokno salaiwi pairolaiswana jeng rsaplaio Jisuni thui klaimani o sumsok rok tukuk khai bebak sumsok sujaknai se Jisuni a thuybai hnoi sini sakno sumang tongdi hnoi chung kaitorno masalainai tamni hinba sumsok gapha phaio sini thanio sini bisingo podre pod kaya tongo a kaya rokno chung manor laisnai tamni hinba a kaya rok chungno kaitor bai halok narik thanio lama kasui tongkha rang mungkotor bai betlai boram rejak mung bkhago bkhak kabang rohor kukhe aborok bo kaya khulummani no kalaio nei chung tinini pandani bising tui chung khnalaikha phari o kok thaini bagi chung tabo kaitorna hambai rulainai tei suriwi pandano mothangma bkhak thanglai surinai apa kaitorno no belai ke hambai nini kok thaini bagui nini kok thai chungno muito khlai ruo bahai khe chung nono jaga royawi podre pod sangsarni tongthok chathok rok tei rangri rokno kabang jaga rok kukha chini bkhao abono nung chungno muito khlai ruo tinini srwnglai pandani bisingtui apa kaitor nung tini sanani thangui tongo abotirok no takjak motai no khulummani hnoi opana naitonai jotoni ni bwsarok no yapharo nono se sago bkhao kabang khe jaga rimanani bagui nung chubajadi podre pod tongthok chathok sangsarni tomarokno bkhao chujak tomarokno nori rohorui nono kabang jaga romanani chubadi te apa kaitor ninthani surio panda naitonai nini bwsarokni
nukhungo podre pod jangjal birman rekewi tongkha hingke nini sajla subrai Jisu Kristo ni phankrak mungbai bebak no nori rohori nungborok no kaham tongjari apha hake nini krus no kabagui borok nungbai mang tongmanani chubari surima Jisuni mungbai sana amen belai hambai khapani takhukte bukuk song jottona o pandana naitomani bagui jeng panda pairolaisnai tini asuk nong sithung biskani pandawa haina haichung malai laifana kaitornono ni nogo jottono hamari bai khobui tona sithung hambai Haidi thangnai panda Sakariya diari bijapni sungmarini saklaimung khnalaigrana thangnai pandani sungmarini saklaimung ungkha kaitor hai khapangni kichi phaidi tinini sungmari o hablaiwana tinini sungmari khe sumsok baitai tamorokno suna bagui timuk phiogui rjaknai hwnei Sakariya bijap remchi thamni tangsao sakhamu rangri rokno b thimungno c tektor rokno d chaya rokno khapangni kiching o sungmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi jini number WhatsApp iba SMS khlaiei 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hake nung bo kuplai angi manwana koknaya borokni langmao hamsa mungkuri simia mas ma komornai koknai borokni langmao khe hamsa mung phaibo hamsa mung phainai simia ayo kolokbo nai Auntie, matagadi auntie. Among papa, kanilama belai no zungjalo kalaisa salbru no tegdomani tongu. Awan nanti nang kaitor tongo hindi jeng suriyane. जिसु नंसी में से आ
Ke bo se hang ja yak